Teman-teman, kali ini saya akan membuat pesawat jet. Pertama-tama kita harus ininya dilipat sampai jadi seperti ini, lalu dibuka lagi. Dan juga ini ke arah sini yang pas seperti ini teman-teman. Dan satunya lagi seperti ini teman-teman. Lalu sudah seperti ini, kalian sekali lagi melipat sampai jadi seperti ini, 2 kali lipat dan 1 kali lagi. Kayak ini, lalu gini teman-teman, sampai gini harus pas banget teman-teman, sampai seperti nih. Lalu kalian terus ininya dilipat sampai ke paling bawah. Ini tuh paling bawah kan, ini seperti ini, balik teman, ininya bikin seperti ini, satunya lagi juga udah seperti ini, balik lagi ininya ke atas. Lalu ininya ke arah sini, dan langkah yang terakhir sampai sini, terus dan satunya lagi. Ini teman-teman sudah jadi kan, dan bisa juga ditambah kan seperti ini, dan satunya lagi, dan jadi seperti ini. Sudah ya teman-teman, bye bye.